Rong Pangbong State Dispensary amu ke wang via jok thang chini ne arat atum kiti ki jang ki phonang aphong aphong. MP Kilik Ani Tebok Head Langdam si BJP, Congress, NBP, SDC, APHLC, Ratchari Asong Pen along vote ke hang amai kepado. Number rong pi arong along aron repen koila kipur forest atum tegunong ledet. Kardom Karbi prime time long benili junaliti mungpi non bitang ton pen arju ikha. Number 9 amreng constituency ke parlo Meghalaya ahoy ke do Rong Pangbong ahawar aradaphan ke panong si Rong Pangbong State Dispensary kim rang det pen pinang aningkan ke haladak rat atum ki soki un e joy ki joywan pen si se chilang longlo bon chitami ningkan ingkoi su se tanglo bang su se ke chilang ahemalong Dr. Atum Damdepin lahenlo Rong Pangbong State Dispensary ahemlo Saiki atum pen sai ke chiklem clear ji kiding ong ajok rikang hop thip sin non ke dunu daklo laso aphi saiki atum ke do aquater long si puthot hormu order chitre kon thu si sai ke claim ji aphan ki cheng pon theklong haladak le thota tar pang thek along ke tar atenge ada for finer cap apor pen arnikang sam por phai hini an ke doctor chitong long ji pu henlo chitame ahem ang haba bang ke kai ke ta ingkir kling haladak arat atum pen ke than atenge chokidar abang chiklo i jon pen ipong ansi ingpu pusi pachini kiso ki un e ke tan pik atum chitame dowai imu bak ke long ji aphan chitame hamren ansi wang nang ji laso ajoke ongdung atum ke dowai ingprim ka chipi awar sai long lepin pen si kiso pen kiti ki jang nang lapuson ta do piklo pusi pachini abangso Rong Pangbong dispensary laso kangkir cek mane lake arjiding ulo pule pudam stame bonta asukidar atumbang chikloyon pen ephong ke bangbok sitame ladake ahoka ke dake doktor lapen ke nurse dowek nai aporlo bonta doktor nurse ke apyalamlo asukidar mata bangbe chikloyon pen ephong anke bang seta dowai ta abi ante nangli tu machini teng ke ladak doktor nurse laputa aphai ke duma laso aphai ke do lapen arjun longbom bonta bangbe latum kunarlo ke du latum hamren sidubom ante nangli tum lakisu dat un edat hote kunaron man kisu ke chipon bom ke kisu chipon bom nilitum bangke dak hamrena si halloween stame hamren si chipon bom lo lapen la towar ke hendo stame nilitum rong long methang kachuti ki kachor chongdat aradatum laso gari pen pu dondap chelang po lasi hamren si pon bor ibom lo apel tuning adjong MEC election aprang samela dak tisu hem asa kimar alang men Robina BP alang ni same kusum hangga petai husi alang ni aprang damnang lapen laso aprang same tuning adjong ta intihan sa pima same lason si aprang damnang lapen lason thasi kapre ladak akusu kan kithinang akusam do isi ningduk meme alam abangke uso chupathe so arlo atum apor pen hamren an nangki pale long le ajoine apranamui ke damnang lapuson tapinang an do tang lopusi haladak arat atum pen pachini apong haladak arat pen sarkar aphan pachini sitame bangso se ke chilang ahem ke asap ta chilar un ilang MP Kilik Ani Tebok Langdam pen Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau along Ratchari Asong pen vote ke hang amai padopon ason si theklong MP Kilik Arni Hemthikub along nang Kili Langdam si Kilik Chipai Jiaphan BJP Congress NPP SDC lapen APHLC atum Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau along vote ke hang amai pangcheng ron ason si theklong BJP pen Hemprek lapen kaching thur alam Congress pen kaching thur lapen Monsam alam NPP pen Khaibarim Jutang Kapangrum SDC pen Hemprek lapen APHLC atum pen 6 sedurs longle phelang kacharai kom alam RDPC solangdo aradaphan aning ke padok jiaphan Ratchari Asong atum rat along pate bokdam rinti alang litum Kilik along pacheton dunsi Longpho Legislative Assembly constituency along polling vote center ahem kikim lapen vote ke hang padubomlo Ladak Kachini Jiaphan Chithan में डिफू ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट एससी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी पेन बांग फुगांग वाइमाते किलिक आनी जांग मिक्रे नेरकेप आनी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पेन पथिक पोंतांगलो धनसरी अलोंग जांग मिनी भाई प्ली आनी केवांगजी एमपी किलिक अबहा धनसरी मोंदर कांग्रेस कमिटी अमै फुपेन भोट कमिटी कांगपुपन अबिटा फेरांगे पेन बिटा नांगपले धनसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के पार्लो अंकांग धनसरी अलोंग नांगकिले जी एमपी किलिक अबहा vote committee asai hem dhansri mondor congress committee amaipu niren maibangsa adi dengpen ingpupon
Vote committee asai hem kang pupon a hudhansri MCC amai phu mai bangsa pen lamthe ki chai pon atengke kidam tang MSC kilik aphan dhansri along vote kerek amai ke pado ahut State Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen lamthe ki chai pon difu dhansri dimapur ka chileng atowar nai lab la pen iksip atowar ka selam pon ji aphan lamthe chichak pon lo chitame pini ani ata alang li lamchak chipa pleng plek hangjang lo lake dhansri ahawar arad aphan nangke chong thui binong lo pusi alang lihin pen lamthe ki jai pon patu non malom so porpan bita mongton pon eksena Turkimi Academy Difu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Turkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Turkimi Society. I've been a voter for the last 11 years. I've always wondered, if my vote counts or if the machine has recorded what I've pressed. I've always thought, what if there's a verification system which provides proof that I've voted for the candidate and the party of my choice? Introducing a system that can assure you. The voter verifiable paper audit trail or VVPAT is one answer to all my questions. This is one independent system attached to the electronic voting machines that allows the electors to verify that their votes are cast as intended. How to cast your vote using the EVM and VVPAT. Step 1. Enter the booth. The presiding officer will enable the ballot unit while you enter the voting compartment. Watch out for the green light on the EVM indicating the machine is ready. Step 2. Cast your vote. Press the blue button on the ballot unit against the name or symbol of the candidate of your choice. Step 3. See the red light. The red light against the name or symbol of the candidate chosen will glow. Step 4. See the print. Look for the transparent window of the VVPAT. Look for the printed paper slip showing the serial number, the name and the symbol of the candidate of your choice. The slip remains exposed for 7 seconds, then it gets cut and falls in the drop box of the VVPAT. VVPAT, the revolution in the electoral world. As a citizen of this country, I know what and who I voted. I experience trust, transparency and fairness. It's about verification and voters' satisfaction. Do not leave the polling station without looking at the VVPAT. This is a good thing. If your name is not in the electoral roll and you have completed 18 years of age as on 1st January 2019, then contact the BLO of your polling station to enroll your name and establish your democratic right to vote in ensuing Lok Sabha election 2019. Ini siksa kelabon nila so cupen cerap leka cerap. Pipot lo nangina chusir ham tamle ingisu. Ini siksa kelabon nila so cupen cerap leka cerap cing sok taun elo. Nang cucut bu. Cepaking dan lo mati. Tangkalam lo ti oi cepakeng cita. Madhari, lo nalok Karbi beauty parlor long discount pi bom ke. Kalang ma, konat lo lake. Di foi di arlo Iron Bridge adong rong supia long keceng si sopinso la pensor lo tu kapamada dim lo. Kalang ma. Kalang lo, kecengsi sopinso la pensor lo phat kapamada dim. Claret Beauty Unisex Parlor. Nang litum lada, hair straightening 40% off along, hair spa ake joy pen long ponikti. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, hey hui long ponikti.
Beauty Unisex Parlor near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongparpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlor. Lasinang itum na pada repin benang humrig no. Nilingkan kray silobot ke joktang. Nilikai ta mathadam. Niliki piawot lakha pondoma. Kalite nilike berate machine along klang pameloma. Nilikai ta mathadam ke joka tengpen ke patinia varsai doma. Ningke hanga bang phuphat ke joka vote lo dam lo puang thek doma. Ningke hanga party aphan. Kachiki klong isia kimia dici. Vote ke jok ang thek kot pen ke patini un adici vivipet henlo. Nilining dorik ason anthir thipen kang sai un adici. Lake isi salajong pen karjab adichilo. Lapen EVM along cerap lok ahormulo. EVM lapen vivipet pen nang liko son si vote jok po. Kengkam isi polling booth arlo kilut. Vote ke jok ahem arlo kilut dampen presiding officer si ballot unit pekarpo. Kengkam hini vote jok milo. Ballot unit along akilir abatan along ning ke hangabang puamen mate ang tek pen pachiton ra ber ignon. Kengkam ke thom ake era tur klang loma ning ke hangabang puamen adung ake era tur klang po. Kengkam pli kang chap alu klang loma. Vivipet along ke klang kang chap alu apai lang ignoi. Haladak nang lining ke hangabang puamen mate ang tek klang loma. Labang so kang chap alu achet second troxy an siklang chonji. Laso apilo te amina chithui pen chebeng pet si siang deng along che thabdam thotpo. Vivipet ke isi akimi che thangklong adi chilo. Nili inut det pia mekar lapen nili chichini. Komata phansi vote ke jok vek ma lapen nili theklong lo kopi ma ning ke the klardak chengbarkri. Ke jok vek avot ning ke hang abang phua phan lelu pu ke patini pen ning che pang samjin na phan lo. Lasi vote ke jok a hemar lo pen barbe ya prang ephong. Vivipet along patini te kang tha. Laki kemisen alam lo. Jongsi electoral voter list along nang limem thap thelang puluti lapen nang li jongsi arkoi niphai isi inkoira sirkep an nang li arta ningkan khrenar kep choklo puluti polling station abial o aphan nang limen che thap dun pen democratic araida te non ke nang leji lok sabha election inkoira sirkep aput vote chok dun ignon. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputhat birtalong pangtulo silonijan pen choki hola kachileng atawar number alangroi adung rong pi arong along aron re pen koila kipur forest department atum tawar adung heta thekdun long le det pusi pinang cherok tok ara atum pen pachini laso alama puthak jangmini bhai pliar ni ko an ahok ma pu pherang ke atum pen ka humri da mahut jcb humbli thekdam long lapen koila kipur tang kapang som abuita thekdam long pusi pachini lapen isi kama udame me alam abangke number rong pi arong ke silonijan pen choki hola kachileng atawar adung amachi aron re pen koila ki phurlo bonstami kosonsi forest sai kam adum ke thekdun long le detma puta number rong pi arong arara tum pen kar jupado Nangkileji Lok Sabha Kilik Aparman Non Malom number 3 Difu ST Parliamentary Constituency along Prekjam Asong Atu Methang Asong Kachipahai Jiapan Dodesang Sepen Kilik Pachethang Lapen Vote Kerek Amai Kapadupon Abirta Jangmi Niphai Pli Ani Perang Gepen Birta Nangpale
Number 15 Mahamaya constituency angkang alongda BJP asong pen Karjabdun Horen Singh B Aparman Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Singh Teron pen Japon si vote ke hang amai kapadu pasik pon jang mini phai plia ni Adam apor malom pen vote amai teke rong pia rong along pen pangcheng pon si prek jam apoling along kilik ke cepat cethang alapen vote ke hang amai patupon bang suahut Congress SDC lapen prek jam asong pen COC BJP asong along ching bedun alang litum apan EM teron arideng pen BJP aputup lapen puhu arwak pen BJP asok angjin cipakampon Karbi prime time ang kelapon si kang tonpon iklo dumi thakmi kurang thu